Grupo nin mga surfer nagtarabang-tabang tanganing makalaag nin signages sa may Bagasbas Beach sa Camarines Norte para malikayan ang mga insidente nin pagkalamos sa lugar. Uya ang report ni Rosie Nieva. Huli sa insidente nin pagkalamos sa mga delikadong parte kang kadagatang sakop kan Daet Camarines Norte, sarong grupo nin mga surfer ang nagtabang sa MDRRMO para makabilog nin solusyon nganing dai na mangyari ang mga siring na trahedya. Okay, sila po yung mga surfers na kung saan dedicated sa pagtulong po sa mga yun na nga maaring malunod doon sa ating Bagasbas Beach. Napag-araman na nag-arambagan ang nasambitan ng mga surfer nganing magkaigwa nin warning signages na ipigbugtak sa mga lugar na peligroso urog na sa parte kan Bagasbas Beach. Sa paagi subuot ka nasambitan ng mga karatula, mas mapapadali ang information dissemination kan mga otoridad sa publiko. Napakahalaga po kasi po sa totoo lang malaki po ang utang na loob ng aming opisina ng LGU sa mga surfers natin, sa mga volunteers po natin doon kasi unang-una nadagdagan po yung mga tao na nagbabantay po sa mga naliligo. Nagkapira sa mga lugar na pigbugtakanin signage ang mga tulay na nagkukonektar sa Daet asin mga kataraid na lugar kan Talisay asin Mercedes kung saan digdi nangyari ang duwang insidente nin pagkalamos. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.